بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъее мажлис къабулалъунги гьабеги. Нилъер цере гьарун аралщинал мунагьазе капаралъунги гьабеги, къабулги гьабун, Аллагьас нилъее бищун хӀажатаб къоялъ батилелъунги гьабеги. Аллагьасе рецц буго, нилъ гьадин данде гьарурал, данде гьаризе, нилъее данделъизе, авараг рехсезе, гьесул бицине нилъее гьадин ихтиярги кьураб, заманги щвараб. Гьанже заманалъул нилъер гӀумруялда жаниб нилъее бищунго гьаб дуниялалда багьа бугеб жо заман бугелъул, гьанже заманалъул бокьухъе биччан тун, бокьухъе ине тун бусурманчиясе рекъараб букӀунарелъул, щивав бусурманчиясул букӀине ккола жиндир къоялъул гӀунцӀараб заман, жиндица гьеб заманалда жаниб бихьизабураб, жиндие дуниялалъулги ахираталъулги пайда бугебщинаб жо, щолеб жо жаниб гьабураб. Гьанже хасго гьаб РабигӀул-аввал тӀаде бачӀиндал, аварагасул моцӀилан нилъеца алда цӀарги тедал, гьанже нилъедагоги, нилъер агьлу-хъизамалдаги, лъималаздаги, киназдаго нилъее рес бугебщинаб, квер гӀунтӀулевщинав чиги, нилъеца цо дагьабго къадаралъ аварагасул гӀумруялъул, аварагасул рукӀа-рахъиналъул, гъосул хьвада-чӀвадиялъул гъолдехун буссинабизе, ай, гъолги данде ракӀарун, цо гьитӀинаб бугониги дарс гӀадинаб жоги гьабун, нилъего аварагасдехун рокьи цӀикӀкӀунеб жо гьабизе. ГьечӀунани, мисалалъе, гьаб моцӀги, цебе моцӀ араб гӀадин, цоцазда хадуцун унеб къоялги, анкьалги, моцӀги уна нилъее, нилъеца жакъаго цо дагьабго нилъего квердеги росун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀумруялъул лъазабизе нилъедаго, нилъеца тӀаде босанани гурого. ГьечӀунани гьабсагӀат нилъ цо аварагасул гӀумруялъул хӀакъикъаталда гъотлъи раккун суалалги кьун цӀехолдизе лъугьанани, нилъеда лъалеб жо тӀаса-масаго гурого батуларо. Нилъеца кӀалалъ авараг вокьулинги абун, гьанчи гъосул гӀумруялъул хӀакъалъулъ жо нилъер лъималазда, цо дов UFC-ялда дова гьанив вагъулев рагъухъанасул гӀумруялъул хӀакъалъулъ жоги лъачӀого нилъерго аварагги тун, гьедин нилъерго наслуги агьлу-хъизанги тун рукӀин нилъее рекъараб букӀинаро. Гьелъ нилъ МухӀаммад аварагасул умматлъан нилъер претензия батанани ругилан абун, нилъеца гьеб жо гьабизе ккела, диналъул вацал. Нилъедагоги балагье, кигӀан чиясда кигӀан къадаралъ нилъеда авараг лъалев вугев. Гьединго кигӀан къадаралъ нилъеда квеш букӀунеб бугеб аварагасул гӀумру лъачӀого, аварагасул, гъосул суннат, хӀакъикъаталда кинаб-кинабго, кинабниги суннаталде щун, бажаричӀониги бажарараб жо гьабизе жигар бахъичӀого суннат борчӀун иялдасан кигӀан къадаралъ ракӀ бухӀи бугеб нилъер. Гьединго аварагасул, мисалалъе, жакъа зухӀадул как бачӀого хутӀарав чи ватани, мисалалъе, аварагасул лъикӀаб суннат буго, гьеб ракӀалда хъатӀун бугищ нилъеда, бухӀун бугищ? Цо дагьабго дуниялалъул боцӀи-мал тӀаса анани нилъехъа, чвантиниса бутун батананиги, бикъун батананиги, гьеб нилъеда рекӀеда къалеб куц, щивав чияс пикру гьабе, гьеб буго жакъа нилъее, нилъерго ахираталъул рахъги, аварагасдасанги нилъерго гьарулеб, устазабазулги нилъерго гьарулеб вирдалдасанги, гьелдасанги нилъее гьаб дуниялалъул рахъ гьалъ цӀикӀкӀун бакӀ нилъер рекӀелъ ккун букӀиналъул гӀаламат буго. Нилъецани кӀалалъ бокьараб жо бицина, жаниги ваккун щивав чияс жиндихъго жиндирго ревизия гьабе. Жиндирго къо гӀунцӀи гӀадада унареб хӀалалда, гьеб заман нилъеца дуниялалъул гьабгощинаб къваригӀел заманги хвезабун, араб заман, цо къо пуланалъул бугеб къоялъ дуниялалъул боцӀи бакӀарулагоха, дуниялалъул боцӀи къваригӀанани, хӀажалъанани, нилъехъ кодоб жоги батуларо. Ригьин гьабизе кканани батӀалъи гьечӀо, гьединго хвел букъизе ккананиги батӀалъи гьечӀо, цо унтиялъулъ ккананиги батӀалъи гьечӀого, нилъ чвантине раккани жого батуларо, нилъ гьебмехалъ цо бугев бечедачиясул кӀалтӀе ине ккола гьарун кьейин абун. Гьадин тӀа заманги хвезабун, хадубги лъугьун балагьараб мехалъ батичӀеб дуниял магӀиша нилъеца гьабичӀого тараб ахираталда данде ккун, ахираталъул нилъеда щиб батилеб? ГӀадамасда цевеса нахъаса бицараб рагӀиялъе, цо рагӀиялъе гӀоло нилъехъаса 70 къабулаб какги анани босун. Нилъ бищунго дарман къотӀараб чара бухӀараб хӀалалде ккезе руго, нилъеца жакъаго нилъеего ревизияги гьабун, нилъерго хӀал нухда бачинчӀунани. Аллагьас нилъее насиб гьабеги, гьав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀакъикъаталда вокьи. Дов Абу-Бакар асхӀабасе гӀадин, ГӀумар асхӀабасе гӀадин, ГӀали асхӀабасе гӀадин, ГӀусман асхӀабасе гӀадин. Дов хӀакъикъаталдаги балагьеха, вокьулев чи кин вукӀунев вугев ГӀумар асхӀаб, авараг хванин бицараб мехалъ бахъун хвалчего лъугьарав, жиндица гьев хванин абулев чи чӀвазе вугин абун. ГӀусман асхӀабасухъ балагье, кӀал-мацӀ къотӀун хутӀарав, гӀадамаз ккун дове гьанив вачун гурого, витлъун бажарулареб хӀалде ккарав, хӀакъикъаталда жиндие вокьулев чи дуниялалдасан гӀиндал. Гьединаб хӀал, гьеб хӀакъикъаталда Аллагьасул лагъасе щолеб хӀал буго, гьеб нилъеца тӀалаб гьабунани. Аллагьас нилъее насиб гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.